Чӑваш Енри пушар хуралӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ транспортпа пуянланасси пирки нумаях пулмасть эпир пӗлтернӗччӗ. Ҫӗнӗ машинӑсем хуҫисене тупрӗҫ ӗнтӗ. Пухӑннисене Хӗрлӗ лапамра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Пӗр тикӗссӗн тӑратса тухнӑ Урал, КАМАЗ, Нива машинӑсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Чӑваш Енри пушарпа кӗрешекен службӑра ӗҫлеме пуҫлакан 17 техникӑна туянма республика хыснинчен 90 миллиона тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ техника ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмаллине палӑртса хӑварчӗ. Ку техника инкек пулнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитсе пушара хӑвӑртрах сӳнтерме пулӑшӗ. Ҫулӑмпа кӗрешекенсемпе пӗр танах ҫут ҫанталӑк министерствин тытӑмӗнче вӑй хуракансем те савӑнаҫҫӗ. 11 вӑрман хуҫалӑхӗ валли транспорт туянма та республика пулӑшнӑ. 8 миллиона яхӑн кӗмӗл панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.